la zornade fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale la mamà. Mandi, Daria! Mandi! Mi soi lassade traspuartâ des notis di cheste biele musiche. E je bielonone. Mi fâs vignî voie di baluçâle. Sâstu par câs ce musiche che e je? Oh, sì, le cognòs ben. Sì? Si intitule Guriut. E je stade componude dal nestri mestri di musiche, Flaviano Miani. E je la mê preferide. Le sonin i No si sa. Ah, No si sa? Ce robe misteriose. Musiche sunade di no si sa cui, insome. Ma ce âstu capît, Chiara? No si sa al è il non dal grup musicâl. Ce non origjinâl. E je masse biele cheste musiche. Si intitule Guriut, tu âs dit? Ma ce vuelial dî guriut? No tu sâs ce che a son i guriuts? I guriuts a son folets, in pratiche i cusins dai sbilfs. A son a stâ intai boscs di paulâr. Ur plâs fâ tancj mateçs e scherçs ai oms. Ur plâs soredut la musiche. A restin simpri incantesemâts devant di cheste melodie che ur è stade dedicade. Daria, tu sês la solite. Tu cognossis une vore di robis misteriosis. Ma cemût fasistu a savê là che a son? Sâstu, Chiara, lôr si platin dapardut, intai boscs, dentri o fûr des cjasis, fintremai tal arbul di Maman. And è un, cjale, che al fâs murî di ridi cul so vistidut ros. A lôr ur plâs la musiche. Bisugne però stâ atents a no fâ masse confusion, che se no a tachin a fâ dispiets. Ma sù, mo sù, tu âs ancje lis alucinazions. Oh, ce tant che mi plâs cheste musiche! Fruts, al è rivât siôr Timp! Anzit, no, al è rivât Sbilf Timp! O ai fat un biel mateç a gno cusin siôr Timp e o ai cjapât il so puest. No sere i ai dât une biele sedonade di mîl e lavande e cumò al è daûr a fâsi une biele durmide. Al è in ritart, cussì o ai cjapât il so puest. Ma o ai di presentâmi come che Diu al comande. Bundì, jo o ai non Sbilf Timp. O soi un folet e soi a stâ intai boscs de Cjargne. Mi plâs une vore mimetizâmi e stâ dongje des cjasis dai oms o intes busis dai arbui. Ce ben che o stoi dispès scuindût propite achì, dentri dal arbul di Maman. Jo e i miei fradis o sin une vore piçui, curiôs e berechins. A mi, come ancje ai miei amîs, mi plâs zuiâ, balâ e scoltâ la musiche. L'impuartant però al è che no fasedis confusion, eh, fruts? Se no sì, ve, che mi inveleni. Par solit o soi invisibil, eh? Cualchi volte invezit mi viôt dome cui che al à plui fortune, eh, soredut i fruts, chei che a son bogns di cûr e che mi rispietin. Ah, mi plâs une vore il colôr ros, e al è par chest che mi vistìs simpri cussì, savêso? Mi plâs tant fâ mateçs e dispiets ai oms che nus disturbin, eh? E vuê al è dut il dì che Chiara e Daria mi stan pardabon disturbant cun sigadis, musiche a volum alt, salts, pocadis. Usgnot o viodarês ce che ur cumbinarai. Maman! Chiara! Shh! Parcè? O soi sigure di vê sintût benon la vôs di cualchidun che al fevele sot dal arbul. Sì. Sì, lu viôt. Al è Sbilf Timp. Pardabon? Isal culì? No pues crodi. O soi dute emozionade. No ai mai viodût un sbilf in vite mê. Oh, orpo, velu, velu che al rive. No lu viôt masse content, eh. Oh, lu varin sigûr disturbât. Cui sa, ma magari o varin fat masse confusion, ma... Ma dulà isal? Dulà? Oh! Oh! No soi mighe rivade a viodilu. Ah, però me à ben petade. No crodevi che a fossin cussì dispetôs. E nancje cussì dongje. Cui sa ce che nus cumbinaran. Ma dai, ma figuriti! Ce vuelistu che nus fasedin mai? Tal vevi dite jo. Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins. Ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insiemi a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri pas a çampe, po batìn lis mans. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûr. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûr. Intai boscs ben ben platâts, o ancje in cjase o intai prâts, vivin i sbilfs, oms piçinins, tant curiôs e berechins. Ur plâs cori e fâ dispiets aes vacjis, ai polets, e se un pivet a sintin sunâ, ducj insiemi a vuelin balâ. Cuatri pas a drete, po batìn lis mans. Cuatri pas a çampe, po batìn lis mans. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Un salt indevant, un salt indaûr, e finìn cuntun zirûl. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. Viodìn se si visais ce che no i plâs a di un sbilf in 5 seconts. A. Fâ dispiets. B. Scoltâ musiche. C. Sintî confusion. D. Mimetizâsi par platâsi dongje des cjasis dai oms. La rispueste juste e jere la letare C. Ai sbilfs no ur plâs sintî confusion. Vêso induvinât? Brâfs! Un guriut e un sbilf si cjatin sot dal arbul, a preparin un biel ghiringhel e a finissin intun marilamp dut il gustâ. Mari sante, ce mangjade! Cjale ca ce panze! Buine la angurie, ma viôt ce che sglonfe! O sai, ma baste savê mangjâ il numar just di fetis. Parcè? Bisugnavie taiâle a fetis? Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Savêso, fruts, il me zardin nol è un zardin tradizionâl. Al è un toc di vert cuntun ort, l'osmarin, la salvie, lis palmis e une sise di bosc. Però al à une robe che us fasarà restâ di clap. Une trupe di sbilfs e je vignude a stâ chenti. Cumò, no stait a dîmi che no savês ce che a son i sbilfs. I sbilfs a son spirts de nature. I fruts piçui ju viodin simpri. Nô grancj i podìn viodiju dome cuant che il nostri cûr al devente come chel di un frut. Cuant che tu sintis che chei altris a àn lis tôs stessis bisugnis e il to stes trimâ di front de vite. Un pôcs di chei sbilfs a stan di cjase sot il noglâr e lu tegnin di voli in mût che no si inmali, parcè che si nudrissin soredut di nolis. Altris di lôr a son sot la salvie e l'osmarin. Dongje des peoniis al è l'asîl infantîl, e li e je simpri une confusion mostre. I cjapieluts blu e ros a son simpri butâts ator. Un biel ce fâ pa lis mestris a tornâ a fracâju tal lôr cjavut, che il soreli i fâs mâl, ma lôr no lu capissin. Sot la sise di bosc al è il centro sociâl e il municipi. In bande a son i magazins par tignî il mangjâ pal Unvier. Encje chi a è une famee che a vuardie e a spartìs dut, cence fâ diferencis par nissun, e nissun al ven paiât, nissun al robe. In bande la cise al è nassût un cocolarut, e li i piçui a van a zuiâ dopo cene, e in mês di Jugn, come ogni an, i fasarìn une grande fieste cun dutis lis besteutis dal zardin. A sunâ a vignarà une grande orchestre che e je cognossude par dut il mont. A cjantâ i vain come prime vôs il rusignûl. Daspò un scjap di passarins a fasaran il coro cui mierlis e i parussui. Il cuc li sincopât, il pic di simpri al segne il timp, lis cialis a sunaran la ghitare e il violin. Cussì, cuant che i fasarìn la fieste, us invidarìn ducj e soi sigure che a saltarà fôr une vore ben e che si visareis di chist par agns e agns. Maman! Mandi Vigji! Sâstu ce che nus è sucedût a mi e a Chiara vuê? O jerin a cjase e o vin tacât a balâ scoltant une musiche une vore legre che si intitule Guriut. Sâstu ce che al è un guriut, tu? Une sorte di sbilf, a disin un so cusin. Insome, e jere cussì tant biele cheste musiche che o vin alçât un pôc masse il volum. E in alore, sâstu ce che al è sucedût? Cun dute chê confusion, o vin fat inrabiâ un sbilf che ogni tant al ven a stâ dentri dal arbul di Maman. Lu ai viodût rivâ bande cjase mê, dut invelegnât. A Chiara no i pareve vere di vê la pussibilitât di viodint un di cussì dongje. No voleve crodi. Po ben, lui però al è stât plui svelt di nô e nus à petât doi scherçs une vore berechins, che a contâju mi ven ancjemò di ridi. Chiara le à sclipignade cu la aghe te muse. E a mi mi à fat colâ par tiere tant che un piruç madûr. Ce ridadis! Bisugne però stâ atents cui sbilfs, eh? Bisugne stâ atents a no fâ masse confusion, che se no, se si inrabiin. Viôt di fâ il brâf, eh, Vigji. Se no un al podarès rivâ a tirâti la code. Maman! Fruts, al è rivât siôr Timp e us à puartade une altre fieste di no dismenteâ. Eh, sì, sì, e je rivade la fieste dal pai. Cemût, cui isal il pai? Il papà, ve. Pai al jere un mût di clamâlu che si usave une volte in famee. Lu saveviso che in Italie a son dôs lis fiestis de tradizion che si ricuardin ai 19 di Març? Stant che ai 19 di Març al finìs l'Invier, in passât, in cheste ocasion, a vignivin brusâts ratais de racuelte in grandis tassis impiadis tai ôrs des placis. Un pôc come che si fâs pai pignarûi. In chestis celebrazions si cjantavin laudis a San Josef, che al è il sant che al ven festegjât inte stesse dì, e si preparavin fritulis tipichis. Intai paîs piçui e in ciertis citâts, chestis usancis a fasin ancjemò plui legre la fieste dal pai. Di fat, e je une ocasion, sedi pai grancj che pai plui piçinins, par cjatâ il plasê di stâ in famee, par festegjâ il papà e par fermâsi un moment e cjapâsi une polse di cheste vite svelte che si fâs in dì di vuê. Buine fieste a ducj e no dome ai pais. Maman! E je vere! Ca di trê dîs e je la zornade dal pai. Ven a stâi la fieste di ogni papà. Ma li jeri propit dismenteade. A dî la veretât, no pensavi che al fos cussì dongje il 19 di Març. E no ai pensât propit a nuie par gno papà, e ce podaressio preparâ par lui? O clamarai Chiara. Jê e varà dal sigûr une biele idee di conseâmi. Pront? Pront, Chiara? Mandi, Daria! Cemût stâstu? Benon, graciis. Ti ai clamade parcè che al è rivât Siôr Timp vuê e nus à ricuardât che ca di trê dîs e je la fieste dal pai. Ma li jeri propit dismenteade. E a dîti la veretât, no pensavi che al fos cussì dongje il 19 di Març. Al è tart e no ai nissune idee. Âstu par câs alc di conseâmi? Orpo, Daria, schercistu? Ise pardabon cussì dongje la fieste? Oh, mi jeri dismenteade ancje jo. E cumò? Ce fasìno? Ah, ce dôs che o sin! Scolte, Daria, no podìn pierdi un secont. Spietimi li, o rivi di corse. E je scomençade in maniere uficiâl la mission Fieste dal Pai. Sì, comandante! Ma isal pussibil che in dôs no rivedin a cjatâ alc di origjinâl? No sai plui ce pensâ. Lis vin provadis dutis, ma ogni robe mi pâr di vêle biel za regalade. Jo o volevi fâ alc di pardabon speciâl. Mi ven di vaî. No, no, no stin a avilîsi. Idee! A gno pari i plâs une vore la musiche. E al to? Sì, une vore ancje al gno. Alore, o prepararìn une biele cjançon suntune musiche componude dal mestri Flaviano Miani. Ce pensistu? Ah, sì! Metìnsi in vore par componi il test e par cjantâlu su la musiche. E cuant che la cjançon e sarà pronte, la cjantarìn insiemi devant dai nestris paris. Cheste sì che e je une idee une vore origjinâl. No stoi plui inte piel. No viôt la ore che al sedi il 19 di Març par cjantâle a gno pari, e tu? Sì, ancje jo. No viôt la ore che al vegni il 19 di Març par viodi ce muse che al fasarà. Dai, provìn a cjantâle ancjemò une volte insiemi. Ce disêso? Sì, e voaltris fruts, cjantaitle cun nô. Tu vâs simpri a vore, tu tornis finît. Mi plâs sbraçolâti cun te simpri o rît. O ai pront un regâl e dongje un biel sfuei, cun scrit pardabon trop ben che ti vuei. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi strade ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr. Stami dongje, vuê papà, fieste par te si fasarà, ti doi une bussade, ti doi un biel flôr, plen di ligrie e di tant amôr, tant amôr, tant amôr. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente la fieste dal pai tra chestis cuatri. In 5 seconts. Sêso pronts? Alore vie! La imagjin che e rapresentave la fieste dal pai e jere la tierce. Vêso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Cjapâsi a braç e cuel. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, edizions KV. Nô o sin trê fradis e une sûr. Nestri fradi grant al è fi di pai Di e mame Gi. La sûr mesane e je fie de mame Gi e pai Ti. Chel torment di gno fradi, pôc plui grant di me, al è fi di pai Di e mame R. E par ultin o ven jo, che o soi fi di mame Gi e pai Ti. Capît nuie? Ancje jo i ai metût un pôc di timp par imparâ la cuistion, ma dome parcè che la int mi domandave. Par me a son mame e pai ducj i cuatri. Ah, e o vin ancje doi nonos, dome doi. No si pues vê simpri dut, e dîs la none. O sin ducj a stâ in dôs cjasis tacadis, intun stes curtîl, ma cun dome doi puescj dulà lâ a fâ i disbisugns. Al è impuartant, savêso, soredut di matine cuant che ti scjampe di murî. Alore tu saltucis par no molâle, che no tu je fasis propit a spietâ il to turni. Tantis voltis le ai fate di scuindon pal barcon de cjamare su lis rosis de none. Ma no stait a contâlu, par plasê. Tal curtîl o vin ancje 12 cjats, ducj cjatâts bandonâts, e une cjiçute, e ju tormente di un continui, e si fâs simpri sgrifignâ il nâs. Ancje lôr a àn vût bisugne di une famee. In Jugn la none nus puarte ducj insiemi al mâr e fite un piçul apartament cuntun jeton e un jetut in bande. Noaltris cuatri si ingrumìn tal jeton e alore al è dut un peste fruce. Une sere che o fasevin plui 48 dal solit, la none e je jentrade in cjamare, cjaminant tant che un zombi, juste par fânus cjapâ un biel spac. Ma par vie dal scûr e je inçopedade e e je lade a incjastrâsi framieç dai doi jets. None, sêstu rote? I vin domandât. Ma jê e à tacât a ridi, e ridi, e ancjemò ridi, e nô a saltâ sul jeton come cunins. Jo mi clami Dino e o varês dal sigûr capît che o soi il plui piçul, ma o deventarai cussì grant di rivâ a cjapâ a braç e cuel dute la mê famee intun colp. E nô O sin gjats contents, parcè che o vin cjatade cheste famee. Ise vere, pai, che tu no tu mi puniressis mai par alc che no ai fat, juste? Sigûr che no, Pierut. Ben, inalore jo no ai fat i compits. Pai, un gjat mi à muardût un dêt. E lu âstu disinfetât? No soi rivât, al è scjampât vie dret. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72 02814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Cjapilu sù. No sta vê pôre. I rais a son nestris amîs. Ale udi, ale udi, ale, ale, ale. Ale udi, ale udi, ale, ale, ale. Maman! Mandi, Vigji. Sâstu ce che al è sucedût vuê? O jeri cuasi pronte par jessî fûr di cjase par fâ un biel zirut. E in chel al è rivât siôr Timp che nus à ricuardât che ca di trê dîs e je la fieste dal pai. Oh, Mari Sante, o ai pensât. Ma le jeri propit dismenteade, no pensavi che e fos cussì dongje la fieste. No vevi nissune idee di origjinâl pal gno papà. O ai clamât Chiara, sigure che mi podès judâ, ma ancje jê si jere dismenteade de fieste. Ce dôs cussì. E je vignude ca di me e insiemi o vin tacât a pensâ a alc di origjinâl pai nestris papà. E pense, e torne pense, e prove, e torne prove. O vin fat un davoi, cjale, che mi vignive cuasi di vaî. E cuant che o vevin pierdude ogni sperance, nus è vignude une iluminazion. O vin pensât di regalâ ai nestris paris une biele cjançon, componude di pueste par lôr suntune musiche di Flaviano Miani. E je stade une idee bielonone. O vin cjantât dut il dopodimisdì. Insome, no viodìn la ore che al vignedi il 19 di Març par organizâ un piçul concert par lôr. E tu? Cjantistu cun nô? Maman, fruts! Fruts, al è rivât siôr Timp! E cumò o pues propite dîlu, e dîlu a fuart, us ai puartade la primevere! Ah! Cuant che jê e rive, dut il mont si piture dai colôrs plui biei e l'aiar si scjalde. La lûs dal soreli e fâs lusî dutis lis fueutis gnovis che a tornin a nassi su lis ramacis di un biel vert lusint. Oh, a mi mi zire cuasi il cjâf di tant che lis rosis a profumin. Rosis e flôrs di dutis lis formis e di ducj i colôrs. Chest al è il lôr moment e mi pâr di insumiâmi, mi insumii di balâ suntun biel prât insiemi cun jê, la primevere. O sint il gno cûr bati a fuart, tututum, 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 intal pet. E je propite vere che la primevere e je la stagjon dai amôrs. Vuê, par esempli, mi soi dismot pensant a jê, e dome a jê. E o ai decidût di invidâle a cene, fûr, cun me. Ben, no podarès fâ in maniere diferente. Jo no ai mighe une cjase. O stoi cirint di cjapâ une biele pavee colorade par inviâle li di jê, par invidâle par gno cont. Ma chestis paveis no si fasin mighe cjatâ tant vulintîr. Oh, oh, vele ca une biele. Mi tocje cori daûr. E sperìn che la primevere e aceti l'invît. Us avarai a dî, maman! Fruts! E je rivade la primevere! E je la stagjon che nus puartarà zornadis plui lungjis e soredut plui cjaldis. Cumò o podarìn lâ a zuiâ tal zardin e fâ une vore di ativitâts di fûr. E propit par chest jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca, a cjase mê, par preparâ un biel ort piçinin di meti su la terace. O fasarìn un piçul semençâl, indulà che o fasarìn germoiâ lis semencis, che po dopo a vignaran traplantadis tal ort o intun bussul plui grant. Par fâlu, o doprarìn un contignidôr dai ûfs, di chei di cjarte, parcè che la cjarte e fâs ben respirâ il tieriç, e pe sô forme al è une vore adat al nestri progjet. Volêso imparâ a fâlu cun nô? Alore, segnaitsi chescj passaçs. La prime robe che si à di fâ e je chê di procurâsi lis semencis di plantâ. Però si à di stâ ben atents a sielzi ortais che a puedin cressi ben ancje in vâs. In apartament o intune piçule terace nol sarès facil, par esempli, coltivâ cocis o cocins, che a domandin une vore di spazi. Nô us conseìn di provâ cun salate, ravanei o lidric. Dulà si cjatino lis semencis? Aromai ducj i supermarcjâts a àn un cjanton dedicât a lis rosis e a lis ortais. O podarês comprâ li une buste di semencis opûr intun vivâr. Cumò al è rivât il moment di preparâ la scjate dai ûfs pe semine. Nus coventarà un pôc di tieriç pal zardin. Lu cjatarês in vendite in cualsisedi vivâr o li dal florist. Bisugne jemplâ ducj i sîs spazis vueits, che a fasaran di bussul cu la tiere, di mût che a sedin ben incolms. Infin, al è rivât il moment di semenâ. Cjolêt de buste une piçule grampe di semencis e metêt cuatri o cinc in ognidun dai sîs bussui. A chest pont, cuntun dêt, paraitlis sot di 1 centimetri inte tiere e taponaitlis. Ultin pas, bagnait la tiere cun pocje aghe, di mût che e sedi ben umide, ma cence esagjerâ, se no o finirês par disfâ il contignidôr dai ûfs. Cjatait un puest luminôs pal vuestri semençâl e lassaitlu li. Metêt sot dal contignidôr un plat che al fasi di sotvâs o un sotvâs, di mût di no sporcjâ lis cansiis e lis bassis dai barcons. Cumò no us reste che spietâ. Tal zîr di cualchi dì al scomençaran a butâ fûr i prins verts germueis. Ogni dì o varês di sintî cui deduts se la tiere e je avonde umide. E se e je sute, o varês di bagnâle simpri cun pocje aghe. Març al è il mês just par semenâ in culture protete, come in chest câs. Lis plantis a scomençaran a cjapâ fuarce tal moment dal traplant. Cuant che lis plantutis a varan butât fûr cuatri, cinc fueis e a saran cressudis deventant piçulis salatutis, o varês di traplantâlis intun contignidôr plui grant. No us conseìn di doprâ bussui di plastiche fonts almancul 20 centimetris, di mût che lis plantis a vedin avonde spazi e teren par meti lidrîs. O podarês tignî ancje un vuestri diariut dal ort, là che o cjaparês note o là che o fasarês disens di ce che al sucêt aes vuestris plantutis, un pas daûr di chel altri. Inte vierte mariutinis, lôr a parin bielis buinis, se tal braç tu 'nt cjatis une, jê ti puartarà fortune. Po tu viodis paveutis, l'è tant biel cjalâlis dutis, su lis alis tancj colôrs, lôr si poin parsore i flôrs. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierts solârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierts solârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Po doman jenfri l'erbute cjatarìn une violute, des tenacs ator pai prâts, di sigûr son ben platâts, de stagjon clamade vierte, mancul pence la cuvierte, plui cjaldutis lis zornadis, lis isilis son tornadis. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierts solârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierts solârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Pierts solârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. O soi cussì seneose di viodi ce che al nassarà, che o volarès che al nassès subit alc. Fruts, plui indevant o viodarìn ce che al nassarà. E je vere, ancje jo o soi impaziente. Però pense ce sodisfazion che o varìn cuant che a nassaran lis primis fueutis. Ce biel che al sarà podê mangjâ la nestre salatute. Bisugne simpri rispietâ i timps de nature. La primevere e je pardabon la stagjon de spiete des novitâts, de bielece de nature e dal amôr. Eh sì, e mi pâr che ancje siôr Timp al sedi restât biel za inmagât di cheste primevere che e je rivade. Cjalaitlu là! Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade e se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente un ogjet che o vin doprât jo e Daria par fâ il nestri piçul ort in cjase, tra chestis cuatri imagjins, in 5 seconts. A. Une fersorie. B. Un contignidôr dai ûfs. C. Un carton dal lat. D. Un vâs. La rispueste juste e jere la letare B. Jo e Chiara o vin doprât un contignidôr dai ûfs par meti il tieriç. Veviso induvinât? Brâfs! Intal so negozi e à tancj colôrs, ma ancje bogns odôrs. No à di pesâ, ma e à di contâ. E ufrìs maraveis di amirâ. Cui ise? La floriste. E svole tal cîl in primevere. E je svelte, e je blancje, opûr ancje nere. E fâs rime cun file. E si clame? Sisile. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. E la legrie e je dai zovins, e la legrie e je dai zovins, e la legrie e je dai zovins, e no dai vecjos, no dai vecjos maridâts. E l'àn pierdude, biele l'àn tramesse, e l'àn pierdude, l'àn tramesse, e l'àn pierdude, biele l'àn tramesse, e in chel dì, e in chel dì che a son sposâts. Maman! Maman! Mandi Vigji! E je rivade la primevere! Sêstu content? Finalmentri! No podevi plui sopuartâ il frêt dal invier. Cumò a tacaran a slungjâsi lis zornadis e l'aiar al sarà planc a planc plui cjalt. Vuê, par celebrâ la biele stagjon, jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca a cjase mê par creâ un biel ort piçinin di meti prime in cjase e daspò su la terace. Pense che o vin plantât lis semencis de salatute e cuant che e cressarà o podarìn ancje mangjâle. Ce pensistu? Sì, o sai che a ti no ti plâs masse la salate. Par fuarce, e tu sês un gjat. Ma vuelistu meti la sodisfazion di mangjâ la nestre salatute? O soi cussì seneose di savê cemût che e vignarà fûr che mi jere vignude un pocje di premure, ma Chiara mi à ricuardât che in nature si à di vê simpri pazience e savê spietâ. Dut al rive al moment just. Cui sa se ancje siôr Timp al varà avonde pazience di spietâ che la primevere i disi di sì al so invît a cene. Maman, fruts! Fruts, al è rivât siôr Timp e vuê al vûl spieâus il so progjet. Stant che Pasche e rivarà ca di doi dîs, o ai pensât che mi sarès plasût propit tant fâ une biele sorprese a Daria e a Chiara. E cussì, invezit che fâur rivâ dome il gno biliet di auguris, o ai decidût di organizâ une biele cjace al tesaur par fâlis cori ator e risolvi induvinei che o ai inventât jo. Jo. E dome cuant che a cjataran dutis lis rispuestis, a rivaran ae sorprese. Oh, no viôt la ore di savê ce muse che a fasaran cuant che ur mandarai la colombe di Pasche, la colombe di Pasche, cul prin indizi. Chi che al è? Stait a cjalâ cun me ce che a cumbinaran chês dôs. Ma cumò o voi a platâmi. Nin. Maman! Cjale, Daria, la colombe di Pasche! Ma ce ise chê cjarte colôr di rose che e à tal bec? Al sarà un bilietut. Cui puedial vênusal mandât? Viodìn. Scriture di gjaline, o pensi di vê capît cui che nus al à mandât. Alore, cjaris Chiara e Daria, o ai domandât a cheste biele colombe di puartâus chest bilietut, cui miei auguris plui cjârs di buine Pasche, di pâs e di amôr. Il gno auguri al è compagnât di un biel, anzit, di un bon regalut. Ma no stait a crodi che al sedi cussì facil cjatâlu. Lu savês che o soi mataran. Par che sal vuadagnais us ai organizade une cjace al tesaur. Il prin indizi lu cjatarês dongje di alc che si discrote cuant che al ven frêt, ma nol à vistîts. Ce isal? Bon divertiment e buine Pasche a dutis dôs. Ma che si discrote cuant che al ven frêt. Ma ce robe ise? Puarin, nol à vistîts. Ma scuse, Daria, cui puedial jessi chel stupidut che si discrote cuant che al ven frêt? No si vergognial? Podaressial jessi Vigji che in Març al tache a pierdi un pôc il pêl? Va ben, provìn a cirîlu. Vigji! Vigji! Dulà sêstu? Vigji! Vigji! Tui, tui, tui. Ah, velu ca. No, no, il biliet nol è, no cjati nuie. No, no, no. Orpo, Daria! Forsit cumò o ai capît! Si discrote cuant che al ven frêt, ma nol à vistîts. Al podarès jessi l'arbul, che i colin lis fueis cuant che al rive l'autun. E dal sigûr l'arbul nol à vistîts, i siei vistîts a son juste apont lis fueis. Tu âs reson! Anìn a viodi, sì. Dai, provìn a cirî. Velu! Cjatât! Dai, vierç, Chiara. Un altri indizi o cjatarês sot di chel imprest che sigûr ducj in cjase o doprarês. Sigûr che ducj in cjase lu doprarês. Par in cjase, ce si dopre? Puedial jessi l'ordenadôr? Orde ce? Ma ce âstu dit, Daria? Ah sì, ordenadôr. Al è il mût di clamâ par furlan il computer. Si lu dîs come par francês, sint, ordinateur. E cuasi come par spagnûl, ordenador. Sì, sì. Spiete che al è scrit inmò alc. E somee un pôc magjiche, magjiche. E je scure e e à imagjins grandis. Magjiche, imagjins grandis. Tu cjatis programs là che a fasin domandis e à tancj suns e tancj colôrs e le cjalin fruts, sioris e siôrs. Ce robe ise? Ce robe ise? Disistu che e puedi jessi une machine fotografiche? Sì. E ce jentraressino lis domandis alore? E je vere, sì. O pensi di vê capît. Sì? Forsit sì. E à imagjins, sì. Le viodin fruts, sioris e siôrs. La television. Oh, brave Daria! Corìn a viodi, sì. Dai, dai. Corìn a viodi. Sì. No. No. No, no le è. No. Velu, cjatât! Oui! Vierç, Daria! Dai, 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 dai. Al scjalde, ma no je une cuvierte. Al mangje il fûc, ma nol è un mangjefûc. Al sta simpri a sotet e si clame Caminet! Anìn, anìn. Anìn, anìn a viodi. Oh. No lu viôt. Nancje jo. No nus varà mighe fat un scherç? Oh no, oh no, no, velu ca. Lei, lei, Chiara, dai. Su. Parsore di jê tu puedis mangjâ e sot lis sôs gjambis tu ti puedis platâ. E je il lûc indulà che si riunissin lis fameis e ator ator di jê a son simpri cuatri cjadreis. Mangjâ, fameis, cjadreis. Facil! E sarà dal sigûr la taule. Brave, Daria! Anìn! Ve le taule. Sot, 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 sot. Cjatât! Oh, cjale ce biele robe par nô! Oh, dai, lei. Lei. E cumò che mi vês cjatât, intun marilamp o finirai mangjât. Plasût il gno regâl di Pasche? Auguri dal vuestri amì siôr Timp. Oh, ce biel pinsîr che al à vût par nô siôr Timp. Ah, sì, e je vere, nus à fat propit un biel regâl. Al à di savê che o sin une vore golosis dutis dôs. Eh sì, però o vin di tignî dûr, di resisti fintremai la domenie di Pasche. Eh sì. Mi ven biel za la aghegole. Eh, aghegole, aghegole. Se tu savessis ce gole che mi ven cumò a mi. No, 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 no. Chiara, la mê amie, lu vierzarìn insiemi tal moment just. E par resisti ancjemò miôr, lu sierarìn ben, ben a clâf tal armaron. Cheste Pasche sedi a nûl, no vuei zûcs dentri dal ûf, no pipinis, no scarpets, nancje anei ni braçalets, no profums ni machinutis, puarteclâfs o mascarutis, o vuei cjatâ, za tu lu sâs, un biel mont fat cjançon di pâs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât, buine pâs che jo lu dîs ai parint e ai amîs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât, buine pâs che jo lu dîs ai parint e ai amîs. Fasin fieste lis colombis, mai plui vuere, nancje bombis, gjonde amôr dentri dal cûr, la sperance mai no mûr. Fasin fieste in famee, ducj sentâts su la cjadree, par fâ fieste in ligrie, buine pâs e compagnie. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât, buine pâs che jo lu dîs ai parint e ai amîs. Al è un sium ben, ben platât, vive un mont plen di bontât, buine pâs che jo lu dîs ai parint e ai amîs. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade. In cuâl di chescj puescj siôr Timp no nus aial platât un indizi de cjace al tesaur par fânus cjatâ la sô sorprese? A. Sot dal arbul di Maman. B. Inte cassete de pueste. C. Daûr de television. D. Intal cuç dal cjan. Siôr Timp no nus à scuindût indizis ni sot de cassete de pueste, ni intal cuç dal cjan. Veviso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! E je Pasche. Pierut al va intun ristorant cul so biel ûf a pene comprât pe ocasion, sot dal braç. Al ordene: "Un plat di paste frescje fate in cjase." E il camerîr: "Al ûf?" "No, a mi!" No ai mai capît par cuâl motîf che a metin la scjadince sul ûf di Pasche se nol rive mai fin a Pascute. A Grane Morene cul voli braurôs, cjamine di lene, cjamine di lene cui pîts paledrôs, e petene, petene, va cjate il morôs, e petene, va cjate il morôs. Mandi Vigji. Sâstu ce che al è sucedût vuê? Vuê, intant che jo e Chiara o stevin zuiant tal zardin, e je rivade une colombe cuntun bilietut tal bec. Al jere un bilietut une vore speciâl, par vie che a jerin dentri i auguris di buine Pasche di un cjâr amì. E tu puedis ancje induvinâ cui che al à scrit cun cheste scriture di gjaline. Al voleve fânus un biel regâl organizant une cjace al tesaur. Duncje al à scuindût indizis partint di sot dal arbul fin a rivâ in cjase. E sâstu ce che nus à regalât? Un biel uf di cjocolate dut par nô dôs. O varès tante gole di vierzilu za cumò, ma o ai di vê pazience e spietâ doi dîs. Cumò o voi a cirî alc di biel di screâ par lâ a messe grande la dì di Pasche. E po dopo o varai tant ce fâ par meti a puest tantis robis, parcè che tu sâs, cuant che e rive la primevere si à di fâ ordin tal armaron e no dome, ancje in cjase. O voi a meti a puest pe setemane che e ven. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.